2022 aasta saabus minu meelest palju kiiremini, kui oleksin elus osanud oodata ja kuna ma võtsin selle vastu välismaal, siis mul ei tekinud kohe sellist New Year, New Me õiget tunnet sisse. Ja just sellepärast otsusin ma tänases videos tegeleda ettevalmistustega uueks aastaks ja teha läbi üks aastavahetuse reset. Tänase video ootab teieni kindlasti juba tuttav kogumispäevik, kelle käest sain parimad nipid uue aasta eesmärkide seadmiseks ning jagan neid täna ka teiega. Iga kord, kui ma vajan mingit uut moodi hingamist, siis ma proovin oma päeva võimalikult hea hommikurutiiniga alustada. Sinna kuulub siis väikene hommikune skincare, vahel journaleerimine ja muidugi ka hommikusöök. Sellel aastal proovin ma eriti vaeva näha oma toitumisharjumustega ning too hommik tegin ma isegi putru. Väga uhke endale. Täna hommikul oli värav kinni jäätunud. Mina ja Oskari jõudsime väga napilt kooli. Me ei ole lumelükkamise osakonnas kõige tugevamad olnud kolmekesi. See on okei, me saime ta lahti. Mida ma olen üritanud uuel aastal teha, ma ei ole siiani suutnud seda igapäevaseks harjumuseks teha, vaid ma teen seda nendel hetkedel, kui ma tunnen, ma vajan seda. Ja see on väike hommikune journaling moment. Siis ma teen endale sellise mini checklisti päevaks, kus on igakord samad asjad, söö korralikult, joo korralikult, ehk no joo vett, harjutama brainstormi musklit ja journali. Üleval pool on nagu 5-minuti journali osa, kus ma kirjutangi mingi, millele ma tänulik olen, mis teeks tänase päeva heaks, mis on 5-minuti journali need punktid. Ja siin mul on väike to-do list. Ma lihtsalt lõpetan enda väikse to-do listi ära ja kuna ma filmin ka seda videot täna, siis ma tahaks ennast lihtsalt kurssi viia. Nii kaua kuni ma oma to-do listi koostan, jagaksin ma teiega oma selle aasta esimest eesmärki. Ma panin kokku ainult 3 tükki. Esimeseks on siis teha asju armastusega kõige otsesemas mõttes. Ma veetsin liiga suure osa eelmisest aastast tehes neid asju, mida ma arvasin, et ma nii-öelda pean tegema või mis tegelikult ei annud mulle mitte midagi vastu. Ehk see aasta plaanin ma valida hoolikalt, kuhu ma aega loovutan, romantiseerida rohkem oma enda elu ning vähem mõelda ja rohkem olukordi tunnetada. Ja kõik tegevus mida ma juba teen armastusega. Neid tehes ma tahan veel rohkem seda endale teadvustada ja nautida neid asju, mis mulle tegelikult meeldivad, mitte neid lihtsalt harjumusest ära teostada. Peale asjade kirja saamist teine väikese köögi clean upi, et mustad nõud kuskile ei kuhjuks. Hommikuinimeste pro tip on ära teha ka oma voodi, et ei tekiks kiusatust sinna pärast tagasi minna. Ning see konkreetne päev kulutasin ka paar lisaminutit, et natukene parem välja näha. Me tegime väikse iced coffee momenti ja ma arvan, et me alustame kõige nauditavam asjaga, milleks on minu meigi asjade organiseerimine. Ma ei ole kindel, mida ma teen nende meigi asjadega, sest probleem on see, et kui brändid saadavad PR-pakke, eriti mingeid, mis on nagu nahatooniga seotud, nad saadavad mingi 20 tooni ja mulle sobib nendest tavaliselt ainult üks. Lähme tackleime selle ülesande esimesena ja loodame, et me saame sellest selle vajaliku hoo, mida me vajame, et tänane päev edukalt lõpuni viia. Eelmise aasta lõpus avastasin ma üllataval kombel suure kire seoses meigiga, mida ma ei arvanud, et mul nii väga oli. Ma käisin just puhkusel, kuhu ma olin terve hunniku meiki kaasa vedanud ja kuna mu koffer läks kaduma, siis ma ei saanud mitte midagi sellest kasutada. Ja siis ma saan aru, et ma pean minimaliseerima enda meigi olukorda. Ma tahaks olla loominguline ja proovida uusi asju, aga mul on nii palju valikuid, et see tundub alati nii suur effort midagi valida, nii et üks uue aasta eesmärk on ka mul. Let's get this shit over with. Palun! Kas see näeb rohkem organiseeritud välja?
Arvatavasti mitte, aga kas minu jaoks on palju suurem süsteem? Jaa. Minu igapäevasteks tegemisteks ma tegin väikese tray, kus on nagu kõige basicumad asjad ja mul meeldib, et need on eraldi, sest vajadusel ma saan siit lihtsalt vup võtta ja siia on korras. Pintsled ma panin eraldi siia, kuna need jäävad nii palju ette, kui ma üritan meiki teha ja ma tegelikult ülikäbe pesen nad ära ka, sest nagu te näete, need on väga, väga mustad. Vahel läheb lihtsalt koristamine nii, et sa koristad ühe asja ära, aga kogu su tuba on sellest rohkem sassis, nii et... Ma proovin selle ruttu kontrolli alla saada. Minu teine selle aasta eesmärk on laiendada praeguseid tööalaseid tegemisi toimivaks ärimudeliks, mis aitaks mind sammuhaaval lähemale iseseisva elu alustamisele. Selleks proovin vältida isiklikust elust tulenevaid ebavajalike kompromisse tööasjades. Katsetan rohkemate sissetulekuallikatega kui lihtsalt traditsioonilises mõttes koostööd ja tuletan endale regulaarselt meelde, mida ma enda töö juures armastan, sest see aitab mul motivatsiooni kõrgel hoida. Meie väikesest reset-päevast saame maha tõmmata hommikurutiini ja väikese organiseerimise. Mul ei ole praegu energiat, et teha mingit sügav puhastust ja ma seda ka ei teinud, see on täiesti fine. Asi, mida ma aga tahan ja pean tegema, on natuke seotud minu rahaasjadega. Kui videosponsoriks on kogumispäeviks, siis te võite bettida, et... rahaasjadest tuleb juttu. Ma olen sellest varasemalt ka rääkinud, aga kogumispäevikul on enda raamat märkmik, mis on nii palju mulle kasuks tulnud, eelkõige lihtsalt inspiratsiooni koha pealt. Ma ei oska seletada, nagu näiteks siin on see eesmärkide lehekülg ja nagu kas see ei ole mitte inspireeriv, plus siin on ka nagu rast kohad, kuhu seda asju kirja panna. Tänane eesmärk on teha ära detsembri kulude tulude tabel, sest praegu on juba 6. jaanuar. Ilmselgelt selles videos jagan ma enda üldised eesmärk aga täiesti eraldi kategooria on rahalised eesmärgid. Eesmärkide sõnastamisel on tähtis, et need oleksid võimalikult täpsed, mõõdetavad, saavutatavad, isiklikult olulised ja ajaliselt piiritletud. Selliselt sõnastatud eesmärki nimetatakse smart eesmärkideks. Ja siin on toodud näide. Hästi sõnastatud eesmärk on vannitoa remont plaanis teha ära ühe aasta pärast, kokku maksab 2000 eurot, iga kuu panen kõrvale 167. Ebamäärane eesmärk tahan millalgi teha vannitoa remonti. Ma olen nii palju need ebamäärased eesmärke pannud. Plus, siin on isegi täiega palju inspiratsiooni, kuidas oma vision boardi teha, mida ma täiega tahtsin teha ja siis ma ei võtnud seda ette. Kas ma hakkasin just kulude tulude tabelit tehes nutma? Jaa. Miks ma seda jagan on see, et mis kasu on teha 2022 aasta reset video, kui mind ennast nii hirmutab see, et uus aasta algab ja raha asju ma ei puutu enam täna. Sellepärast, et nendega on selline lugu, et ma eelistan ikkagi teada, kuhu mul raha läheb ja olla kursis, aga kui sul kõik, nagu see muu fundament logiseb, siis see võib olla lihtsalt see üks asi, mis su täiesti lööb rütmist välja, sest sa mõtled, et fuck, et mul isegi pole raha nii palju, kui ma tahaks. Ma olen see vend, kes mõtleb 19-aastaselt, et kuidas ma 40-aastaselt oma 4 last erakooli plaanin saata. Ma olen see vend. Kui anxiety seoses raha ja edukusega on täiesti eraldi teema, mul on tunne, et see ei ole minu vanuses nii haruldane. Et sellised mõtted on ja ma arvan, et see on okei, need tunded läbi elada ja siis mõelda, et me lähme sammu haaval. Ma ei sure ära. Loodetavasti. Kui irooniline on sundida ennast tegema aasta reset videot, kui sa ise tunned ennast nagu täielik pundar, mis on väga kaugel sellest, et ta oleks täielikult resetitud. Ja vahel see võtab mitu päeva, vahel see lööb ise ühest päevast. Vahel see võtab mitu päeva ja see on täiesti okei. Okay. Ma otsusin hüpata monteerimismaailma, sest see on vist ainus asi praegu, mida ma suudan teha ja mille üle ma elevil olen. Tervist!
Ma olen nüüd tagasi paremas seisus, kui ma olin eile. Täna peale minu ühte koosolekut võtsin ma nüüd siis kätte selle sama kogumispäeviku märkmiku ja mõtlesin välja ka endale kaks eesmärki, ühe siis lühiajalise ja teise pikaajalise. Esiteks minu lühiajaline eesmärk on saada märtsi alguseks üks tööalane projekt käima. Selle jaoks mu otselt ei ole vaja raha koguda, aga kui ma selle projekti käima saan, siis sellest tuleb üks lisa sissetulekuallikas, mis on minu jaoks mega oluline. Pikaajaliseks eesmärgiks valisin ma selle, et ma tahaks järgneva 4 kuuga saada kokku ühe kevadise reisi rahakese. Nüüd, kuna sisuloojana vahel sa saad panna kuulõpus kõrvale 2000 eurot ja vahel sa saad kuulõpus panna kõrvale 200 eurot, vahel 20, sa ei tea kunagi. Nii et ma võtsin selle eesmärgi pigem minimalistlikult, saada esimeseks maiks kokku 1000 eurot, mis tähendab, et igakuiselt ma peaks säästma umbes 300 eurot. Kui ma igakuuga 300 eurot kogun, siis see peaks olema ideaalis 1200, aga ma arvan, et 1500 on selline summa, mis oleks hea, kui mul oleks reisiks pandud kõrvale. Nii et ma arvan, et see on täpselt selline hea kesktee. Need põhimõtted toimivad kõikide eesmärkidega, aga ma tunnen, et rahalises maailmas on need eriti olulised. Kogu aasta eesmärke ma panen pigem inspireeriva noodiga põhimõtetena kirja ja rahamaailmas ma tunnen, et on vajalikum selline konkreetselt smart eesmärgid. Ilmselgelt toimivad igale inimesele eesmärkide seadmiseks natukene eri meetodid, aga minu jaoks on just rahamaailmas see kogumispäeviku raamat nii väga aidanud. Ma võibolla siin kohal teeksin ka üleskutse kommenteerida alla, millised eesmärgid teie endale võtate kas tulevaks aastaks, kas pooleks aastaks, kas 4 kuuks. Ka see on minu mõelest väga huvitav, millise ajaperioodi peale eesmärke pannakse, sest vahel ma isiklikult tunnen, et terve aasta on liiga pikka aeg, et mul meeldib panna iga kuiselt ja olen enda jaoks leidnud ka selle 4 kuud, mis kuidagi toimib minu peas hästi. Ja siis te võite ka lisada, kas see eesmärk on siis nii-öelda smart eesmärk ja kui siis kuidas ja palju te kavatsete iga kuiselt selle jaoks siis teha või palju raha koguda. Ma olen hetkel olnud nii väga töölainel ja mõtlesin, et võibolla võiks ka mingi selle teemalise video teha, nii et te võite mulle teada anda. Võibolla ma oskaks jagada nippe kodus töötamisega, sest ma tunnen, et ma olen saanud päris prooks arvestades, et ma lõpetsin gümnaasiumi korona ajal ja olen sellest saadik ise kodus omapäi tööd teinud. Nüüdseks saame reset päeva nimekirjast tõmmata maha ka sahtlite organiseerimise ning rahaasjadega tegelemise. Järgmise ja ühtlasi ka viimase asjana võtsin ette kogu maja koristamise ja lihtsalt kuskile vedelema jäänud asjade ärapaneku, mis minu mõelest muudab täiega kodu üldpilti. Ja kuni ma seda teen, siis ma jagan teiega enda kolmandat ehk viimast eesmärki, milleks on loo mälestusi, millel on sinu jaoks väärtus. Ma tahan olla see inimene, kes teeb selle ekstra pingutuse ja panustab regulaarselt, et veeta kvaliteetaega omale päriselt lähedaste inimestega, keda ei ole väga palju. Ja õigetel hetkedel tahaksin ka rohkem asju jäädvustada, et oleks millele tagasi vaadata ja mida hiljem meenutada. Plus eriti hästi tunneksin ma ennast siis, kui suudaksin iga lähedase inimesega, kas siis kaaslase parima sõbra perega, luua vähemalt ühe uue traditsiooni. Sest ma olen ajaga aru saanud, et neil on väga eriline koht minu südames. Ja täpselt nii panimegi me ennast aastaks 2022 mentaalselt ja spirituaalselt valmis. Kui teil on veel mingeid tegevusi või nippe, mis teiega aitavad sellesse New Year, New Me rütmi saada, siis kindlasti jätke need alla kommentaaridesse. Suur aitäh veel kord kogumispäevikule, et te seda video sponsoreerite ja te olete juba nii pikalt nii äge koostööpartner olnud. Ja muidugi suured tänud teile, kes selle video lõpuni vaatsid. Täname teiga juba järgmisel nädalal võibolla selle work-related videoga, millest ma video keskel rääksin. Kes teab? Tšau!